Hani bazen bilgisayarda, YouTube'dan veya herhangi bir platformdan bir dizi, bir film seyrederken sesi her ne kadar fullesen de o ses kısık kalır ya, böyle bütün seyir zevkini zehir eder. İşte şimdi size öyle bir eklenti göstereceğim ki izlediğin şeyin sesi en sonda bile olsa bunu 6 katına kadar arttırabileceksin. Abi Google'a gel, Volume Master yaz, çıkan ilk sonuca tıkla. Buradan Chrome'a ekle. Artık burada özel bir panelimiz var ve izlediğin şeyin sesinin kısık olduğunu düşünüyorsan buradan %600'e kadar arttırabilirsin. Bayağı iyi çalışıyor bu arada ama çok da 600'lere çekmeyin, doğal olarak seste bir tık bozulmalar olabiliyor. Bir takibini alırım artık.